geutanyoe uroe nyoe sedang berhadapan dengan ribuan masalah. Han taturi peuglah lé. Idéh lam sagoe jih ka na peue laén, lam sagoe jih na peue laén. Teungoh tahadapi masalah aliran sesat, teungoh tahadapi masalah ureuëng nyang jipeugah na Syiah, na Wahabi, na awak Mu'tazilah, na awak liberal, na keulompok nyoe, na keulompok jih, macam-macam. Óh lheueh nyan uroe nyoe meutamah masalah sesat nyang seubeuna-beuna sesat. Nyang dah sesat nyang seubeuna-beuna sesat, ureuëng nyang jauh daripada ilmu agama. Tarkul ta'allum kabira. Dosa rayeuk, aliran paling sesat adalah aliran nyang hana rôh dalam pendidikan. Meunyoe aliran sesat, pada geubileung lé ureuëng hana lé ureuëng aliran sesat. Aliran sesat nyang ka na i Aceh meunyoe bak MPU daerah 25 boh. Nyan nyang ka lheueh geuatô, ka lheueh geupareksa memang sesat meulalui kaedah agama, ka lheueh geupareksa lé para ulama-ulama 25 boh sesat. Man ék mungken 25 boh tok? Ha, nyang ka na nan 25. Aliran sesat 25 boh. Geukheun 25, ka mupat alamat. Nyang le that hana soe bileueng hingga ngon malam nyoe, sesat gohlom mupat aliran. Aliran sesat na le 25 boh. Nyang jai sesat hana aliran. Toh sesat hana aliran. Aneuk dara hana pakai jilbab, nyan sesat. Man pat icok jih tarekat nyan, mungken bak mai. Ma hana soe boh nan lom hana trok bak MPU. Óh lheueh nyan sesat ureuëng hana jak beuet, sesat ureuëng hana seumayang, sesat ureuëng hana puasa. Sesat artinya makna sesat peue? Han sesuai dengan kaedah agama. Salib tujuan rencana masuk syurga, tapi tanpa bekal untuk bisa masuk dalam syurga. Itu namanya dikatakan dengan salib buta. Peue salib buta? Ureuëng buta mata até, han geuturi rot teuh sebenarnya tamita ridha dan syurga Allah. Sesat ureuëng agam, hana jak bak Jumat. Dasar ata nyan mandum gara-gara hana jak beuet. Al-jahlu ra'sul khabisa. Dasar kejahatan dikarenakan kebodohan. Dasar dosa karena tak ada pemahaman. Nyan keujeuet sigoe treuk. Alhamdulillah. Pujoe geutanyoe keupada Allah, di mana Allah hingga dengan malam nyoe mantong neusayang keupada geutanyoe, walaupun siat, walaupun bacut, teutapi Allah ka neupuruh tanyoe lam kawan ureuëng nyang turi agama Allah dengan cara tata'allum. Alhamdulillah. Kemudian, seulaweuet diiringi salam. Tamohon bak Allah Taala, beusabe-sabe neusampoe, neupeusampoe lé Allah keupada peumulia geutanyoe Nabi Muhammad. Beliau adalah salah seorang hamba pilihan Allah yang terpilih daripada yang terpilih, yang dipilih lagi terpilih di antara jutaan, miliaran, triliunan makhluk Allah nyang geuboh nan deungon manusia. Allah Taala neupiléh Nabi tanyoe Nabi Muhammad sebagai penutup daripada para nabi, la nabiyya ba'dah, dan beliaulah yang memperkenalkan hijrah yang sebenar-benarnya. Artinya, hijrah Rasulullah adalah hijrah menyelamatkan misi agama, menyelamatkan misi iman, hijrah yang neugaungkan lé Rasulullah, hijrah yang neudakwahkan oleh Rasulullah, hijrah yang neupeurintah lé Allah di ateueh dakwah Rasulullah adalah hijrah untuk menyelamatkan Islam dengan sebenar-benarnya. Kiban cara? Di antara lain, Allah Taala neupeugah dalam Al-Quran tentang hijrah. Ya ibadiyalladzina amanu inna ardi wasi'atun fa iyyaya fa'budun. Hana alasan hana ibadat. Nyang bék tajak peugah lé geutanyoe, nyoe lagée nyoe nanggroe, lagée nyoe keuadaan, meunoe masa, hana tajak peugah lé masalah ibadat meudeh-meudeh that. Ét kana bacut-bacut sapat mantong ka jeuet. Bang, kak, bék neujak peuputôh agama kon mujtahid geutanyoe. Peurintah Allah bak soe neuyue, bak Rasulullah. Ngon Nabi hana geumusyawarah lé Allah. Ngon para sahabat hana geumusyawarah lé Allah. Watée sahabat Nabi geuteumanyong bak Rasulullah, keuadaan benar-benar terjepit, darurat yang membawai kepada hancurnya kehidupan. Mungkin lé para sahabat jameun, kon mungkin, keujadian bak para sahabat jameun keunyataan, deuk ék geupeutheun, grah ék neupeutheun. Nyang han ék geutheun lé sahabat bak hana ibadat. Tapi Abu Lahab deungon Abu Jahal ka icok sikap, ibi peurintah di Meukah, meunyoe meurumpok awak Muhammad jiseumayang, teut rumoh ureuëng-ureuëng di dalam bék peuteubiet. Hanjeuet peubloe barang keu awak Muhammad, peubloe meuseudeukah. Ureuëng inong deuk aneuëk, grah aneuëk. Ureuëng inong nyang na aneuëk nyan ureuëng inong neuiman. Watée aneuëk grah, ié susu hana lé lam badan. Peue sabab? Kareuna hana makanan. Kiban cara geupeuseungab aneuëk watée iklik? Hai ma, bék na peugah hék droeneuh. Ureuëng inong bak masa sahabat baroe jih, bak masa Rasulullah, watée aneuëk iklik, geucok aneuëk jaroe lé ma, geuculok lam babah droe geuh, geupiep aneuëk jaroe ngat basah ngon ié babah. Iklik aneuëk, geucok aneuëk jaroe basah, geuculok dalam babah aneuëk. Ié aneuëk ipike peunteng mom, ipiep. Ingieng hana teubiet ié iklik lom, nan mantong aneuëk miet, geuculok jaroe lom lam babah, óh lheueh geuculok lom lam babah aneuëk. Tapi mantong beusabar, hana geuplueng daripada iman, han geukeubah Islam. Kon lagée geutanyoe, hana sép ija gorden di rumoh, beudôh tanyoe tamong dalam Kristen. Han sép ija gorden padahai. Tidak periksa pakon gobnyan geutamong keunan. Kosmos ngon bayeue. Lipéh that alasan. Utang ipatu jingklot. Roh meupeusan cila Arab, tapi hana ngon bayeue. Gara-gara cila, gara-gara han sép fasilitas udeb lam rumoh. Dubnan keuh lipéh iman ureuëng hana iéleumé agama. Akhirnya dia lari daripada Islam. Watée nyan geujak sahabat geutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasul, neucit tanyong bak Allah Taala, na pré seumayang meudua lhée uroe ilée ngon aman. Neucit tanyong bak Allah Taala kadang na jeda." Darurat nyang siat. Nabi hana jeuet jaweueb. Hana geucok keusimpulan. Kon lagée nèk tanyoe jameun, ureuëng meulahirkan han jeuet manoe meunyoe gohlom trok 44. Nyan huköm jameun. Na ureuëng meulahirkan ureuëng madeueng han jeuet manoe meunyoe gohlom trok 44 uroe. Masalah aneuëk miet ka meumeusé hom mi. Meunyoe gohlom trok 44 uroe han jeuet manoe, meunyoe manoe meuninggai. Nyan duroe han karab tuleueng. Manifah ka abéh, ada abéh pih hana manoe. Hana geumanoe mak tanyoe nyan. Mak-mak tanyoe awai, meunyoe mak-mak lagée nyoe ka meuhi jaroe ngon baju. Kana beuet lam gampông han ngot-ngot that lé. Teukeudi meunyoe ngot siteungoh, ataupun sikon ngot ulée bara. Adakala ulée atôi, nyan ngon droe geuh. Nyan hana teupat beujaroe. Hai beu-o droe geuh. Uroe nyoe barô teukeujot-teukeujot. Nan masalah geupeutée karena hana peumahaman. Watée nyan Rasulullah neutunda jawaban, treun Jibril gak peutreun jawaban. Ya ibadiyalladzina amanu inna ardi wasi'atun fa iyyaya fa'budun. Muhammad, peugah bak ureuëng nyang beriman siat, Allah Taala neubri jawaban, wahai orang yang beriman kepada Allah, meunyoe gata tapatéh na Allah, tapatéh beutôi Rasul, tapatéh beutôi Al-Quran, dan gata percaya adanya hari kiamat, dan gata percaya setelah kiamat ada syurga, ada neraka. Perintah Allah Muhammad, garéh cuman saboh, putra Jibril. Hana cerita nego daripada seumayang. Nyang bék ijak lakée keu ureuëng lé umat gata nyan. Inna ardi wasi'atun fa iyyaya fa'budun. Peurintah Allah, meunyoe hana hasé seumayang di Meukah, han hasé ibadat di Meukah, han hasé dakwah inoe di Meukah, keubah nanggroe Meukah. Donya nyang geupeugét lé Allah kon Meukah tok. Luwah that donya Allah. Meunyoe inoe hana aman, pat na kota Yasrib, kheun Jibril. Pat Yasrib nyan neutanyong lé Rasulullah. Ka lheueh lôn peuleumah bak gata, wahai Muhammad, bak malam Isra dan Mi'raj. Kon ka lheueh lôn peutunyok bak gata teungoh geutanyoe mihreuet. Lôn yue ngieng u miyueb. Ada satu kota nyang droeneuh tanyong na cahya ipai miyueb. Nyang tanyong lé droeneuh putra kota nyan peue teumpat. Lôn jaweueb watée nyan, Yasrib, yakni Madinah pada hari ini. Muhammad, peugah bak awak nyoe, siap-siap untuk berangkat. Gét Jibril meunyoe ka meunan. Geubri lah jawaban lé Rasulullah, "Hana pri." Ka lheueh lôn tanyong bak Jibril, hana pri. Man meukarat Muhammad, ada meukarat hana pri. Meukiban cara meunyoe hana taseumayang, kon Meukah tok bumoe Allah, na nanggroe laén nyang cukup luwah. Pat nanggroe nyan? Yasrib. Peugét peusiapan, dari buleuen Muharram geupeugét peusiapan. Nyang keujeuet geumulai bak thon Muharram. Nyoe dasar ceurita jih. Geumulai thon Hijrah bak Muharram, bak buleuen Muharram. Walaupun neubeurangkat watée 12, watée ka trok Rabiul Awal. Geucok kareuna duek rapat phon untuk peugah-peugah hijrah, teubiet dari Meukah keudéh u Madinah, ka dari buleuen Muharram. Na bumoe laén dipat cukup luwah. Makanya Nabi neuhijrah, neumé sahabat. Siap ureuëng nyoe geukeubah dumpeue. Geukeubah hon, geukeubah guda, geukeubah keulidée, geukeubah rumoh, geukeubah peue nyang na, nyang na geujak droe geuh. Sabab peurjalanan jiôh that. Rela meninggalkan apa yang telah dimiliki demi untuk mencapai ridha Allah. Hana hareuta geugantoe laén lé Allah, nyang susah meunyoe hana lé Allah dalam até. Nyoe nyang jeuet keu masalah. Deungon sukarela, ureuëng Meukah, sahabat Rasulullah, neubeudôh neutingku aneuëk teungoh malam neuteubiet. Padahai di gampông na nyang na hareuta, geukeubah hareuta. إن الله وملائكته يصلون